Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hala'o konferénsia hamutuk ho treinadór no atleta sira husi Federasaun Taekwondo, Atletizmu no Natasaun, hodi ko'alia kona-ba viajen atleta sira-nian ba Paris, hodi partisipa iha Olímpiku Paris nian. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Dili, tersa-feira, loron 16 fulan Jullu tinan ne'e, portavós atuál segundu vise CONTL, Mateus da Cruz, informa, Timor-Leste delega atleta na'in-haat akompaña ho ofisiál na'in-tolu, no mós prezidente CONTL no Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé sei partisipa iha Olímpiku Paris tinan 2024. Portantu, delegasaun husi Timor-Leste sei arranka ba iha Paris iha loron 19 fulan Jullu ne'e, no sei fila fali mai iha loron 13 fulan Agostu. Tanba ne'e husu ba povu tomak nia orasaun, tanba atleta na'in-haat ne'e reprezenta nasaun Timor-Leste. No Prezidente Repúblika mós apoiu fundus balun ba delegasaun ne'e, liuliu ba atleta sira no mós husi Telecomcel, inklui governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Sei partisipa iha Jogus Olímpiku Paris, ne'ebé sei hahú husi dia 26 to'o iha dia 11 de agosto. Tanba ne'e maka Timor-Leste sei delega atleta na'in-haat, ofisiál na'in-tolu ne'ebé sei hola parte iha Jogus Olímpiku ne'ebé sei hahú iha Paris iha dia 26 abertura, to'o iha dia 11 de agosto sei enserramentu. Tanba ne'e ita Timor-Leste sei hola parte iha delegasaun tomak hamutuk ema na'in 11. I ita-nia prezidente Komité Olímpiku, sekretáriu jerál sei hola parte, ministru Juventude Desportu sei hola parte iha jogus prestíjiu ne'ebé sei hala'o iha Fransa. I delegasaun ne'e sei arranka husi Timor-Leste iha dia 19 de julho, i sei fila fali mai iha Timor iha dia 13 de agosto. Dia 13 de agosto to'o fali Timor-Leste. Tanba ne'e husu apoiu tomak, orasaun ba delegasaun sira-ne'e, atu bá kompetisaun di'ak, ho fila di'ak. I Komité Olímpiku mós hetan apoiu husi orsamentu governu, alokasaun orsamentu governu ba partisipasaun, ba ekipamentus, ba kompetisaun, ekipamentus ba desfile, ekipamentus ba iha atleta uza ba rona iha Athlete Village. Ne'ebé, ho mós komemorasaun, no mós apoiu orsamentu ba viajen husi Dili ba Fransa, Fransa mai Dili. I ita mós ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hetan mós mensajen Prezidente da Repúblika, atu lori, ba husu atleta sira atu lori medalla mai, maibé husu atleta sira hanesan diplomata desportu nian, atu sira prestasaun di'ak, disiplina ne'ebá, para ita-nia naran ne'e, ita la manán mós medalla mós, ita manán ne'e konfiansa, ho naran moris Timor-Leste iha Jogus Olímpiku ne'ebé sei hala'o iha Paris. I Exelénsia Prezidente da Repúblika mós apoiu tan orsamentu uitoan ba iha atleta sira ne'ebé sei hola parte iha Jogus Olímpikus, ho delegasaun. I nune'e mós ita mós hetan apoiu balu husi ita-nia emprezáriu sira, hanesan Telecomcel, mós apoiu tan subsídiu balu ba iha atleta sira. Ida-ne'e maka hakarak informa hela ba públiku tomak, i husu apoiu, liuliu ba delegasaun ne'ebé sei bá tuir kompetisaun iha Fransa. Enkuantu, atleta Ana da Costa husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste dehan, durante tinan haat nia laran, nia hala'o treinamentu molok bá partisipa iha eventu internasionál sira hanesan Olímpiku Paris ne'e. Maibé tuir nia, manán ka lakon ne'e la iha importante, mas hanesan atleta, sira sei hatudu buat ne'ebé di'ak liu iha kompetisaun ne'e. Kompetisaun ne'e durante tinan haat nia laran. Antes ne'e ami mós iha treinamentu, iha treinu iha liur, depois de kompetisaun mós barak. No até agora kontinua preparasaun, to'o dia 19 ami sei arranka ba Paris. Sente preparasaun ne'e sente, no espera ke bá hatudu jogu iha ne'ebá. Hanesan mós ohin ita-nia prezidente dehan, atu manán ka lakon, maibé ho ita tenke iha dixiplina. Reportajen Novai Magno, Rogério Anuno, Televizaun Timor Post.